Tere, armas esimene B-klass. Nüüd ma olen ikka veel siin maakohas. Ma tahtsin teile näidata väikeseid lillekesi, mis juba õitsema on hakanud. Eile õhtul ma istusin väljas ja siis taevas oli hästi palju tähti. Ja kunagi ammu juhtus selline lugu, et tähed nägid maa peal neid imetlevad inimesi ja nad tahtsid ka teada, kui ilus on vaadata maa pealt taevast, kus tähed säravad. Ja nad palusid, armas Jumal, palun, kas sa saaksid niimoodi teha, et meie saaksime maa peale minna ja imetleda taeva tähti. Aga Jumal ütles, et seda ma teha ei saa. Aga ma saan teha midagi muud. Ma saan panna maa peale särama maised tähed. Ja nüüd ongi siin esimesed maised tähed. Säravad tähtede poole taevasse ja rõõmustavad neid.